tardi, bon tardi, bon bini cerca nos den bo programa Campeon di Mi Deporte 94.7 na Bos di Boneiru. Ami ta Rey Finis, mi ta bay duna bo awe informacionnan. Bo mes sa style, mi style di nos ta bay Merca, pasa Europa, bin bek Boneiru cu nos partinan. Di tin parti chistoso tambe den dje, pasobra tin un kos prèt ta pasa yei nochi, esei mi lo trese pa bosnan djis aki i nos Special Olympics nan shownan. Un bon tardi un pabien na tur nos lidernan ku ta yuda nos hendenan, pasobra si nos no yuda nan, ken ta yuda nan? Anto no me ku no mes shownan. Un pabien pa bosnan, un bon tardi i tur kos bon i felis dianan di Rincon. Mi a mira nan ta, mi a mira hende nan di FKPD, nan ta dòrna, nan ta hasi nan kosnan great, hopi, hopi bunita, hopi bunita. I tambe nos hende nan ka hasi aña awe. Felis aña, tur kos bon, laga bolo bai bin esnan ku tin kibrante salú. Laga nos bisa beterschap, wak p'e kurpa drecha promé ku dia trinta o pa bo por fiesta e dia grandi di mundu mes. Bo por bisa pasobra ku e dia ta e úniko dia den henter anti henter mundu ku a bira dje grandi ei ku niun hende, niun hende por par'é mas i ya, nos ta gosa masha dushi me henter luna dia di Rincon. Tambe nos hendenan. Ku a kome kaba. Bon probecho si nan no ta kome ainda. Omira stationnan bo mester a pasa na Omir djis ki nos ta tene ki nos ta kome i un bon apetit pasobra bo mes sa e hende por drai sin kome. Nos mester kome shownan. Anyhow e dia di awe ta djabièrnè bo mes sa ta bini un weekend Plamá ku aktividat tur kos lo bai tin, laga nos bisa di di softball bo ta haña hendenan di Aruba, Kòrsou lo ta na Boneiru, ai mira aki bo por bisa un ta tin kaminda di bai 27 nos tin nos dia di Antriol, aiaiaiaiai Úniko kaminda na mundu ku nos ta ku nos ta fiesta 365 dia pa aña, ruman. Mira aki, e kos aki ta un kos masha great. Alegria. Awor ta ki mas nos ke? Nos mester ta kontentu, felis ku nos tin un isla chikitu asina aki ku ta grandi den mundu aki. Awèl, keda anim'é, keda bai p'e, pasobra Ta nos ta hacié grandi, no ta niun otro ta hacié grandi. Aplauso pa nos mes shownan. Anyhow, laga nos cuminsa mesora cu nos informacionnan. Nos tin basta dia sin papia di Major League Baseball. Tin basta wega a bay ta tras di lomba ey. Nos ta wak conta cu e. E resultado djayera i pa awe tin masha tiki wega mes i tambe e standing kon e ta despues di basta wega ta bayendo nos ta wak djis aki ta kiko ta kiko. Nos tin na prome prome wega ku nos a sali ayera New York Yankees a sa di dal Boston Red Sox Ku skor di 4-2 shownan ayayayayay manera semper LA Los Angeles Dodgers a dal San Francisco Giants ku skor di 3-0. Tin banda Chicago White Sox a gana di Arizona Diamondbacks ku skor di 4-1. San Diego Padres a zona un campanazo contra Colorado Rockies caminda gane 10-8. Hopi careda den wega y super bon. Djainan nos tin cu Chicago Cubs, mira aki, a dal Philadelphia Phillies cu score di 8-7. Net net. Milwaukee Brewers e e kontra Detroit Tigers. Detroit Tigers ta sa di gana di Milwaukee Brewers ku skor di 5-4. Bo tin Atlanta Braves a sa di gana Washington National ku skor di 7-2. Tambe bo tabata tin e di dos wega. kaminda ku Los Angeles Dodgers a kontra San Francisco, kaminda ku San Francisco ta gan'é den e dòbel ku skor di 3-0. E e tambe nos tin tambe nos tin Chicago White Sox a perde ku Arizona Diamondbacks den di dos wega i tambe Colorado Rockies a sa di gana di San Diego Padres 8-3 i nos tin Pittsburgh Pirates a sa di gana di Texas Rangers ku skor di kuater sorry 8-4. Bo tin Philadelphia Phillies ku Chicago Cubs den nan di dos wega kaminda Cubs ta gana di Philadelphia Phillies. I tambe nos tabata tin e ultimo wega di ayera ku ta New York Mets a gana Minnesota Twins ku skor di 3-2. Shownan laga nos wak konta ku e. E weganan djawe, awe tin tres partido so di bi ku nan hunga e dòbelnan ayera. Ke men di awe tin tres wega ku bo ta haña Detroit Tigers ta na Cincinnati Reds, Pittsburgh Pirates. E weganan aki nan a hunga we kaba. E resultado ta ku Texas Rangers a gana di Pittsburgh Pirates ku skor di 6-1 i New York Mets a dal Minnesota Twins ku skor di 10-8. Laga no tira un bista riba e standing despues te ku awor aki nan tin 20 piku wega hunga, dus 25 wega mas of menos, pasobra tin ku falta wega ainda, dus den 25 wega nan hunga kaminda ku den American League East bo ta haña New York Yankees ta na promé lugá, e ta komandá e tabla di poseshon i Tampa Bay ta siguié na di dos lugá, Baltimore Orioles ta di tres lugá, Toronto Blue Jays na di kuater lugá i te ainda den bòm di sinku lugá bo ta haña Boston Red Sox. Boston ta un ekipo ku aki banda na nos tin hopi fanatikada, tin hopi fanatikada ku ta simpatisá Boston. Nos tin American League Central kaminda ku Cleveland Guardians ta na promé lugá. Ey, hopi bon pa Cleveland. So Cleveland aña pasá den ora aki e no tabata dje bon ey, pero e ta promé lugá. Laga nos ban wak ku ne por want'é te den òktober. Bo tin tambe di dos Detroit Tigers ta na di dos lugá, Minnesota Twins di tres lugá, Chicago White Sox ta di kuater lugá, Kansas City Royals ta na di sinku lugá den American League Central. Ato bo tin American League West, esei einan Oakland Athletics ta komandá e tabla di poseshon, kaminda ku di dos bo tin Texas Ranger, Ranger, di tres nos tin Los Angeles Angel, di kuater nos tin Seattle Mariners, anto di sinku Houston Astros. Djainan nos ta bai pa National League, kaminda ku National League East Nos tin Hey! Hopi bon! Ken ta na promé lugá aki ta Atlanta Braves, lokual ku nos tur hopi hende na Kòrsou, Boneiru, Aruba ta deseá. Mira ki hasi Albies, mira eseinan ta buta e tim aki krese kaminda ku nan ta na promé lugá. Dios laga nan want'é pa nos por mira den posisisnan ke nos mira Atlanta Braves manera ta kustumber di un par di aña pasá. Tambe nos tin na di dos lugá, hey, Miami Marlins. Tambe ta unu ku ta aña pasá ta drumi den bòmnan aki, awor ke na di dos lugá, super bon. Ban wak ku ne por yega via wild card pa e bai den e posisisnan. Bo tin number tres ta Washington National, di kuater New York Mets i den bòm Philadelphia Phillies. Esei tabata National League East. Despues no tin National League Central. Na promé lugá nos tin Chicago Cubs, di dos lugá nos tin Cincinnati Reds, di tres lugá Saint Louis Cardinals, kuater lugá Pittsburgh Pirates, di sinku lugá Milwaukee Brewers. Ai ai ai! I National League West manera kustumber pa años nos tin nos Los Angeles Dodgers ta ketu bai na promé lugá i di dos San Diego Padres, di kuater Arizona Diamondbacks, di di tres lugá i di kuater nos tin San Francisco Giants i pa sinku lugá Colorado Rockies. Esei tabata beisbòl un ratu di Major League Baseball. Ke men di pa bosnan tur ta na altura di esei. Bo mes sa, weganan ta sigui kayente i nos ta bai pa bai buska òktober kaminda ku nos lo mira e finalenan. Anto ban pa nos ròntje Europa. Nos tin nos rondje Europa awe no sorry pa e siman aki nos tin wega ke mende laga mi tira un bista mesora dia. Nos tin wega mañan djoske, djasawa 25 di aprel, na Inglatera. Òf e awe tin un wega ku ta Sunderland ta topa Nottingham Forest. I pa djasawa 25 di aprel nos tin Fulham kontra Aston Villa, Liverpool kontra Crystal Palace, West Ham United kontra Everton, Wolverhampton kontra Tottenham Hotspurs, Arsenal, Pobo Arsenal a pèrdè promé lugá kontra Newcastle United. Awor aki e wega kos a bira great, e wega a bira great pasobra awor aki e òf Ta bin ku neun be, dus djaluna nos djadumingu nan no tin wega te djaluna nan tin Manchester City kontra Brentford asina ei nos a sigui. A mi tin un bista riba e tabla di posishon den siman ka pasa ei òf esai bo ta haña Inglatera a konosé Un otro ekipo, un ekipo nobo, na promé lugá ku ta Manchester City. Nan a bolbe yega kaminda ku nan sa ta. Anto nan a kita Arsenal for di e promé lugá. Esei ta buta ku awor aki tur dos tin 33 hungá, tur dos tin 70 punto, tur dos tin un dulsaldo di plus 37. Tende? Hopi great. Pertá, pertá tur ko ta mesun ko. Úniko kaminda ku Manchester City tin ventaha riba Arsenal, kaminda ku el a hinka 66 gol permití 29 i Arsenal a hinka 63 permití 26. Anto esei ta buta ku Manchester ta na kabes. Bo ta haña i mi tin ku chèk tambe ku Manchester a gana Arsenal. Anto esei bo ta haña onderlinge resultaat. Tur eseinan bo tin bo ta wak pa bo determiná ken ta na promé lugá. Di tres lugánan tin Manchester United tambe ta unu ku a Ka keda krese, krese, semper ta den bom, ya semper, hopi tempu largu e ta den bom, den bom, of mei mei, middelmoot manera nan ta bisa, anto awor aki a te den top, den top five, kaminda ku ta number tres na Inglatera, number kuater nos tin Aston Villa, I number sinku Liverpool tambe ta unu ku ta tabata den kabes despues e aña aki el a sali malu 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 awor aki e tambe ta bringa bringa la drenta den e sinkunan ku ta hunga Champions League. Di seis nos tin Brighton and Hove Albion ki men di esei tambe lo bai hunga wega europeo I nos tin Bournemouth ku tambe di shete por bai hunga weganan europeo. I bo tin number ocho ku ta Chelsea. Chelsea ta unu ku tambe semper ta den e mas riba, pero awor aki e ta number ocho pa bringa pa por bai hunga weganan europeo. Esnan bo ta pa degradá awor aki ta Direct, ke men di nan ta degradá direct sin un promotsie, degradatie, competitie, promotie, degradatie. Bo tin Tottenham Hotspurs ku Burnley, anto ku Wanderers. Ke men di esei na Wolverhampton eh bo ta haña ku sosodé kampeonato kaba ora aki ayo. Anto esei ta nifiká ku nan tin ku hunga laga mi wak 38 tin tin hunga sinku wega tin tin hunga Kuater wega tin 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 unu tin ku hunga sinku wega. Dus e ora ei bo ta haña ku nan tin sinku wega ainda ku nan por hunga purba moda di bai pasa West Ham United ku 33 punto. Nan tin respektivamente 31, 20 ku 17 punto. Esei ta buta ku nesun 17 punto ei mi ta kere por yega nunka mas. Esei ta ayo ku ta Wolverhampton. Anto Burnley ya e tin 30 e tin sorry 20 punto ya ferfelu pa e yega ma Tottenham Hotspur si ta unu ku por subi un tiki bai 17 16 luga kaminda ku ne ta safe su mes pa no degrada. Ai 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 den den mas den final di april tambe bo ta haña Champions League esei awor aki lag'é otro siman ku Dios ke Renny of ami mes ku mi tei nos a sigui riba dje. Djainan nos siguiente pais ku nos ta bai nos a dal un un buelta bandi Alemania nai bo mesa Alemania tambe ta un luga hopi bon kaminda ku e konosé Casi su campeon caba ke men di esey ta cu ki yama nos tin Bayern Munchen shonan Bayern Munchen e siman aki tambe ta hunga nan ta hunga den Bundesliga caminda cu awe sorry mañan djoske. Of sorry, awe mes tin un wega na Alemania kamin ku nos tin Leipzig ta enfrentá FC Union Berlin. I djasabra nos tin di 25 di aprel nos tin kaminda ku bo ta haña Heidenheim ta bai topa Sint Pauli, bo tin FC Köln ta bai topa Bayer Leverkusen, bo tin Mainz ta bai topa FC Bayern Munchen, bo tin Ercilia, pabien! Bo tin Augsburg na Eintracht Frankfurt, tambe bo tin Wolfsburg, bo tin na Borussia Mönchengladbach y tambe bo tin Wolfsburg, sorry, bo tin Hamburg, we, tur e burg nan ei, hamburger, Hamburg kontra Hoffenheim. Aki nan si tin wega djadumingu kaminda ku Stuttgart ta bai na seka Werder Bremer i Borussia Dortmund ta enfrentá FC Freiburg. Laga nos tira un bista einanan. Bo tin Bayern Munchen na prome prome luga, bo por bisa kampion, kaminda ku nan tin 30 punto i nan tin shete nuebe punto. E e mira aki Dortmund tin 30 i 64, esei ta di ta di dos luga. Di tres luga bo tin Leipzig, di kuater luga tin Stuttgart i di sinku lugá nos tin Hoffenheim, di seis lugá Bayer Leverkusen. Si sosodé kampionato kaba awor aki, bo tin e seisnan ta bai den e Kopa Europeo i akinan nan tin 34, e e nan falta kuater wega pa hunga, ke men di hopi kos por pasa ainda, vooral den e middenmoot, numero sinku, numero seis, numero shete nan aki por hasi algu. Anto pa degradá nos tin Wolfsburg ku Heiden Heidenheim. Eseinan nan ta hopi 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 serka degradá. Nan mester gana tur ku awor aki pidi pa esun riba nan pèrdè. Anto e ora ei bo ta haña ku nan ta bai wak ken ta degradá si òf nò. Esei ta Bundesliga. He, nos ta sigui di Bundesliga di Alemania, nos ta bai nos pais madre, nos pais madre ku ta Hulanda ku su Eredivisie. Hulanda tin Eredivisie, komo ne? Anto, Tuesday, bo tin Saturday, Saturday ku ta djasaba aprel 25, 2026, bo tin Feyenoord ta bai enfrentá FC Groningen, Heerenveen ta kontra Fortuna Sittard, Breda NEC of NAC ta kontra FAFC. Ajax, Ajax, Ajax perde of gana ora aki no tin masha diferensha. FC Twente kontra Nijmegen i djadumingu kinan tambe tin dos wega ku ta Excelsior Rotterdam kontra FC Utrecht, tambe bo tin Heracles Almelo kontra FC Volendam. Ban wak kon e stèn ta kaminda ku PSV a sali kampion kaba nos tur sa, pero nan ta bringando awor aki pa e di dos lugá ku ta bai Champions League dirèkt, kaminda ku Feyenoord ta na di dos lugá ku 55 punto i NEC Nijmegen ta tin 31 ga ku 54 punto. Nan ta pareu pareu si e timnan aki empatá na punto. N'e momento ki Nec ta sali di dos, Nec Nijmegen ta sali di dos, pa debí ku su doelsaldo ta 24 i di Feyenoord ta 21, ke men di awor ei un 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 puntje, un empate, un pèrdida pa Feyenoord bo ta haña Nec ta kue e di dos lugá, Feyenoord ta bai outomátikamente na di tres lugá si FC Twente hasi nada. Anto dus bo ta haña promé PSV kampion, di dos Feyenoord, i di tres NEC Nijmegen, di kuater FC Twente, tambe nos tin numero sinku FC Ajax, tur aki ta bai hunga wega weganan europeo, AZ Alkmaar i FC Utrecht i tambe SV Heerenveen. Djenanan bo ta haña esunnan ta sigui Groningen, anto esunnan ku ta degradá. Awor aki pasa sin koe nada, nan ta degradá ta NAC Breda i Heracles A. Melo. Ke men di eseinan ta degradá. Mira ki ishonan kos ta hot ai yegando su fin, nan ke kaba pa kaba bo mes sa pa kuminsá prepará pa mundial paso despues djaki bo ta haña e weganan grandi na mundu ta Champions League. Despues Champions League, Europa League ku Conference League, eseinan bo ta haña. Anto despues ora eseinan kaba na Europa no tin nada grandi mas, des nos ta bai e ora ei pa Mundial. Djis aki nos ta kuminsá prepará nèchi nèchi. Renny, prepará bo. Wak pa bo pia no vris, pasobra pa mundial si bo boka mester tei, nada ku pia. Bon? Dikon mi ta bisa esei bo sa tende djis aki. Awe na e pais ku nos tur ta simpatisá ku atenshon i diskutí. Mi ta bisa pleita ma pero discuti mama gai otro tenta otro bo comprende ta e pais Spaña caminda cu ne tin su La Liga ato awe bo tin Real Betis ta enfrenta Real Madrid e e Boris bo ta bo ta bo ta hunga djis aki o no djis aki tres ora aki bo ta ey bo ta gana we Boris. Ah, bo ta gana? Bon, bon, bon. Bo ta mantené promé di dos lugá pa bo no pèrdie, paso Barcelona flakia bo ta kue promé lugá. Esei ta awor mi ta papia di nan. I un saludo pa Kachi Crano amo. Kachi Crano di tene ki madrileñonan boso lubidá. Lubidá pasó tur kos ta pa Barcelona e aña aki. Un saludo p'e, amo. Kachi Crano amo. Dus awe Real Betis kontra Real Madrid djis aki ta e wega ta kuminsá. Time pa mi bai wak e. Tambe mañan djoske 25 di aprel nos a haña Deportivo Alaves ta enfrentá Mallorca, bo tin Getafe ta enfrentá Barcelona. Ki men di mañan e weganan ta trempan, mira aki, respectivamente ocho or, dies or y diesinku, diesdos or, Atletico de Madrid de ki yanga so ta hunga atardi, ok. Dus bo tin Getafe ta bay enfrenta FC Barcelona y Valencia. ta enfrentá Girona, bo tin Atlético de Madrid ta enfrentá Athletic Club. De ki bo tei kem kem. Djadumingu, Spaña si konosé diferente wega, kuater wega djadumingu kaminda ku nan tin Vallecano ta enfrentá Real Sociedad, Real Oviedo ta enfrentá Elche, bo tin Osasuna ta dal ta bai kontra Sevilla i Villarreal kontra Celta de Vigo. Laga nos wak kon ta ke stende einan. Nos tur sa ku Barcelona ta na promé lugá. Hopi hende ta bisa, nan kier sa mi ta Barcelona. No, mi no ta yun den e ekipo nai. Mi ta simpatisá si algu un tiki di Barcelona. Dikon? Pasobra e lokual ku Johan Cruijff a hasi nan, anto ami ta un Johan Cruijff fanat di higra. Ke men di pa ami meneer aki e a bini ku futbol moderno ku awe tur ekipo na mundu, paisnan na mundu ta hungando e manera ku e a buta riba papel. El a muri bai pero su obra a keda. Inglatera ta loko loko kuné ku su sistema, anto bo ta mira ku futbòl ingles a bai dilanti tambe, pasobra Inglatera tabata hunga un futbòl di kick and rush, ke men di dale bale dilanti kore su tras. Awor aki nan a bira ta hung'é, bo sa, mas trankil, kaminda ku Pep Guardiola nan aki tur a kue kos di Cruyff kombiná ku di nan mes, ku nan ta bute bala bou hung'é, etcetera. No, nos tin na promé lugá FC Barcelona i di dos Real Madrid, di tres Villarreal, di kuater Atletico Madrid. Hopi bon, ke men di bo ta mira ku este a keda asina, Real Betis ta di sinku luga, oyente warda mi, di Getafe di seis i tambe despues bo ta haña sobrá i e tresnan pa degradá ta Deportivo Alaves, Levante ku Real Oviedo. Esei ta Spaña! Nos tin oyente na liña, oyente bon tardi, bo ta den aire. Rey, bon tardi, kon ta ku bo? Tur kos bon? Felis weekend. Bon, danki, danki, igualmente. Rey, mi ta kere puntra bo un kos. Mi a mira e e meneer di konga futbol di gala ei no, Benzema. Mi a mira e mara su dedenan of kiko ni koi. Pakiko esei ta? So mi a mira yen muchanan konga bala ku su dede mara. Ta kiko koi mi ta pasa tempu di mi, mi ta mi ta sa esei. Bo por splika mi, mi a skucha. Mi, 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 abali, ah, ah, bo sa pakiko esei ta regla. Esei ta regla kaminda ku ora ku nan no ta kita e renchi, nan tin ku tape. Meskos ku renchi orea tambe. Esnan aki, aki nan mes, mi ta kòrda ora mi ta fluit, e hungadónan mester tape òf nan tin ku kit'é. Pasobra e ta un, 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 komo se bisa, un beveiliging, komo bisa un. Si. E ta peliger, e ta forma peliger pa bo mes, pasobra bo, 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 bo renchi orea por hak den e flenè di bo kontrinkante òf di bo me. E ta rank'é, kibra, skeur bo orea. Bo renchi dede, e por, ya, e por efektá. Manera bo sa, mi ta kòrda ora ku e style di rasta a bini ku e kabei largu, bo por mir'é hopi, hopi bon ora ku Ruud Gullit sa bula kòp. Bo ta mira ora ku ne kaba kòp asina ki bo ta mira su kabei bai. Awor, si bo ta e kontrinkante, Ora bo bula kòp kuné, e kabei ta bai dal den bo wowo. Pa komo manera nan ke men di ta p'esei nan bisa ta p'esei nan ta bisa bisti e mea, bisti mea na kabes. Rasta so ta bisti mea na kabes. Anto bo ta haña ta p'esei e ren e e e tapa e e e renchi na e dede nan mester tape. Esei ta e regla. Pa komo manera mi a lubida riba e koi, ma ya. Pero papiando m'a kòrda un be Boris a yuda mi kòrd'é hopi bon. Danki Boris. Sí, bin bèk. Ok, nos ta nos a kaba ku nos ròntje Europa i nos tin na Boneiru, nos ta bin Boneiru. Ayera tabata tin, esaki ta un parti chistoso, ayera tabata tin e Kopa FFB ku a bai entre Peru. Ariba Peru ku Young Boys kaminda ku Ariba Peru a dal Young Boys ku skor di 3-1. Pabien Renny! Awo tende ke a pasa aki shownan. E wega tabata eigenlijk e wega nos a bisa ta tres e mester sali 4-1 paso den e wega djayera ta tin en bes di buta gol a kita un gol. Mira aki Renny Winklaar tende bon nochi nochi ta ei kawa na den den mi sa den kuantu minuut ma den lat nai Renny Winklaar a haña oportunidat el a subi tereno. E di Renny ta bisa si den pa pa ariba Peru natural no mira aki Renny a subi Renny a haña un bala nan a crusa un bala p'e e so den area penal e so den ke keeper e ta buta e bala bou But'é bou, mira ki pianan a vris. E por hasi nada. El a keda bira tete. Renny, kòrda bon, ora bo tin edat ei, bo no por bai bringa pa bo pa bo bai hunga ku mucha ruman. Bon por laga Guinea komo. Ami ku mi, mi a kòrda ku mi sinkuenta ota sesenta aña, mi a bai, mi a bai, mi a bai kore. Mira ki, mi ta mi ta den mi top speed. E muchanan a kore pasa manera ta bek, mi ta bek. Oh, mi di, no, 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 para ketu, para ketu, re, leu mai, leu mai. Bo mente ta aya, pero e kurpo me, el a, el a kaba. Mira aki, Renny a faya. Mira aki, e no a hinka gol. Ref di tene ki Renny, mi ta straf bo di kita e gol. Paso, bo mester a hink'é. Mi a kant'é gol kaba. Amo pia vries. Oh, laga nek. Awor ki papiando di pia vries no nochi. Mi a lesa diferente documento di Brazil caminda cu Brazil ora nan ta hunga contra un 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 contrincante cu tin bon spits den dje, anto mi ta referi awoki na tempo di Marco van Basten. Ora nan ta hunga nan tabata hunga contra Hulanda nan ta cu e potret di e e e e bon spits ey nan ta hink'e den vriezer. Nan ta bisa nan ta vries e pia. Awo, Renny, ta ken di Young Boys Vito lo ta? A hinka bo por trae den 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 vries vries bo pia. Ta pensai bo por a hinka gol, ruman. Otro bia wak bo kente pianan prome, pasobra nan ta di vries. No, ma esei ayera ku e e e wega a kaba 3-1 pa Ariba Peru. Shonnan, nos ta den ketu bai den temporada di Dia di Rincon, buskando Dia di Rincon, Dia di Mundu! Dia di Mundu, rumannan, kamin ku ta rònt mundu ta bin selebrá e kos ei ku nos. Esa resto ai broma. No ta broma, no ta broma, ta un echo. Ta un echo, ke men di un echo no ta broma. Ta ora un ko ta, bo di maki broma pasobra ta un echo di no brother, bruchi, yanga ruman, oh bo laki na. Era kon tur e bon hende nan a muri omo. No no mal hende nan ki so keda na mundu nochi. Anyhow, mira aki, ta bai tin, ta bai tin e dia ei, ta bai tin wega. Un wega dia 26 di Real kontra Vespo. Esei ta Kopa Bruchi Yanga. Rudy Cicilia bo ta e Kopa Bruchi Yanga. Ta Kopa Lite bia aki, ta Kopa Bruchi Yanga. Anto prome dia 26 e wega ta programá pa hunga shetor. I tambe prome ku ne wega aki lo bai tin loop futbòl. Futbòl kaná, walking football, lokual ku ta kue plasa na mundu kompleto ora aki, tur e grandinan nan ta kana, pasobra nan por laga e koi, nan ta nan nase ku e koi ku futbòl, nan ta muri kuné e futbòl ei ei den nan pia, den nan mente. I tambe bo ta haña na Boneiru tambe tin e hendenan ku a hunga futbòl haltu den nos kompetisi, ku a bai selekshon, ku a hasi diferente kos na Boneiru ki. Dus e loopfutbòl bo ta bai haña hendenan famá, hendenan ku tabata bon den futbòl manera un un Wilbert Pourier, un Julius Clarenda, un Robert Marcelino Trinidad. Robert, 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 ki Robert su fam ta, ma en todo caso, Marcelino Trinidad, bo tin Hensley, anto nan ta hunga contra. Nos Kos di Roy Dortelina. Roy, mi brother amo, kon ta ke piskanan? Bo bai piska we? Ku entre otro Roy tin entre otro Elcio Cooks. Amo, Elcio, un saludo pa Elcio. Tambe ta un adono ku ta kore baiskel riba e bala. Kon masha straño me. Mi a mir'é den su den unda den Teach United kamin ku ne ta e ta manera kore un baiskel asina ki usa manera pa dal e trapper bai e amo ta hasié riba e bala. Kon masha kek me. Mi a hari e kos ei ora mi a mir'é promé bia. Great si. Elsion bo tambe bo ta haña nan ta bai duna demostrashon den un wega esei bin stadion dia 26 bishit'é paso ta kopa Bruchi Yanga Real kontra Vespo. He! Mi ta mi ta riska bisa, mi ta riska bisa mama Gayene e final di Kopa FFB. E final, sorry, e final di Boneiru. E e yo laga mi sali bon ifo. Anto tambe nos ta Bai mira esei dia 26 awo, shonan basha bai Stadion Antonio Trinidad pa bo por mir'é live. Pa yu hende no bin konta bo kon a bai. Mi mi tin un kos chikitu mas tambe Boris, esei ta bai pa Erika pidi mi masha pa pas'é pasobra ta bo tin kushina di shon Iya, esei ta na Kos Bon So. Dianan di Rincon bo ta haña tur sorto di kuminda i na esei ta dia 26, 27, 28, 29, 30 tur e dianan ei e ta keda banda di Stupi o na Stupi Tachi kaminda ku bo por haña barbecue bo ta haña tur eseinan dia Dia di Rincon y cuminsando for di djadomingo bo bo mesa bo bay si bo claro mi bo ke dal un pida spere sport shop etc. Tambe nos tin un mas cu ta Flamingo Flamingo Royal Party caminda cu nan tambe tin nan stoel cu nan mesanan ta huur ke men di bo mester esey cu nan tent Pidi nan, yama nan, bo ta bai haña e kos ei masha masha great me. Shonnan te aki felis weekend, felis dianan di fiesta i te djamars ku Dios su poder, djaluna ta sera. Bon, ayo! 12:45 Shonan e e ora di bai seka Omiras. Einanan awe bo koki principal na a prepara e siguiente platonan pa bo ku ta mitar galiña den forno. Juicy juicy e kos ei lo ta. Tende ki bo ta bai einan bo ta yega pidi bo mitar galiña ku bo ke banda rechts. Bo ta haña banda rechts ku ke banda links tambe bo haña banda links. Mira aki ora ku ta gai ora ku ta galiña ta na e momento ei tur ta galiña manera Renny Winklaar ta bisa, Bo tin baka stobá, esta bon dushi. Tambe tin filet di tilapia, un piská ku, ya, di, di, mi, mi sigun mi a di awa friu, awa, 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 no, awa dushi. Anto tambe bo tin lasaña, nan tin lasaña. He, yorki, esta bon. Ki tin den yorki ei ruman? Yorki ku kiko? Ke e e batata halá òf e batata machiká ke kor bèrdè ya den? Hes ta bon. Yorki stobá. Tur bo por haña ku aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku halá òf machiká, sea su so. O ku e ko berde ya, spinashi ku ta duna hende forsa ei. Bo tin berdura herebé òf bo tin salada berde tambe i bo por haña tambe galiña, porkchòp, lomito, tur hasá ku nan aros, ku nan sous dushi, ku su banana dushi asina ki bai dje. Tambe Omiras ta duna bo e servisio di transporte. Esei ta bai via EAA Transport, kaminda ku nan ta trese bo kuminda te kaminda ku bo ta. Bo tin ku yama nan na number di telefon ocho nuebe nuebe, shete nuebe seis, binti ocho binti seis, anto Omiras bo ta yam'é na number di telefon shete ochenta, 28 ochenta bestel bo kuminda. Win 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 webu! Win webu di Punta Blanco Chicken Farm. Win ta ofresé bo dies galiña pa solamente dies dòler. Un pa un, dos pa dos, tres pa tres, asina bo por sigui konta bai te ku bo mester shen galiña bo ta hañ'é pa shen dòler. E dianan aki nos ta bai kome hopi galiña Na Rincon, awel, basha bai seka Win pa Win mata galiña pa nos haña kome. Win bo ta hañ'é na number telefon tres bia shete sinkuenta diesdos, anto Win su webunan tambe ta den tur establementu na Boneiru kaminda ku bo ta djis yama Win, e ta traha afsprak kuné, anto Win a bisa nos tambe ku tende kishonan Kòrda sostené empresa lokal pasobra si nos no sostené empresa lokal ken ta sostené i no me ku no me. Nos tin huntu ku nos Flamingo Heavy Equipment, Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano i Willy. Nan ta ofresé bo bintikuater ora di dia Di shetor te den oranan lat di anochi di djadumingu pa djaluna, di sorry, di djaluna pa djadumingu, servisio pa chupa e berput. Amo hasié limpi limpi moda ku e dianan ki no ta kome hopi no mester e berput limpi i bashí. Bo a komprendé? Awè, kuminsá yama nan pa nan hasié bashí pa bo. Tambe laba bakinan grandi. Tambe nan ta duna servisio di loader. Bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer, yama nan! Yama nan na numero telefon shete ocho seis, binti sinku sinkuenta i sinku, shete ocho sinku, trinta i shete sero tres, tambe shete shen, seis kuater, shete nuebe. Ayayayayay! Nos ke mira shelu bira kla! Nos ke mira shelu bira kla. Pa bo mira shelu bira kla no shownan, bo mester tira un bunita show di vuurwerk ku tur sort di koló. Anto e nos ta pendiente, Rey Fireworks ta pendiente pa tira e koló nobo ya. Bo komprende? Tin diferente hende puntra mi kon ta ke koló nobo. Bo mesa no tin ku no tin bruwe ainda pa no wak ta ki koló presis presis ta bira pa nos shute. Anto esei ta Rey Fireworks. Kòrda bon, bo por tira show henter aña. Úniko kos ku bo tin ku hasi shete siman promé ku e dia di aktividat, bo ta yama Rey na numero telefon shete ocho sinku, nuebe tres seis sero òf shete nuebe sinku, sero tres setenta. Anto pa nos pidi pèrmit, traha pèrmit, hasi tur kos nèchi nèchi. Bo hasi sinkuenta añ, bo hasi sinkuenta añ kasá, Bo ta e parti, wanneer nan ta bisa, bo ta tira e vuurwerp at, ora nan mira e vuurwerp nan bisa, eh, eh, mi ta parti mas. Ah, bo laga e nèk koe ta great si, e bon pensamentu. Bo ta e parti, pidi rei pidi un tira un vuurwerp, na momento e tira e vuurwerp bo ta bisa, no, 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 mi ta parti mas no. Eh, eh, shownan, esei ta Rey Fireworks i laga nos bisa un felis dia di mi parti, un felis dia di Fiesta nan, fiesta di dia di fiesta nan, i laga bisa te djamars ku Dios su poder. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen setenta i dos kuarenta i ocho. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen setenta i dos kuarenta i ocho. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan, bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko. I nan ta representante di tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganadó. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru. I ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 6366. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Store. Nan ta warda bo. Bo mester algu pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Store. Bo mester di un perfume, Tung Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini di otro edicion di Tras Noticias pa awe djabierne 24 di april. Awe ta e ultimo djabierne di e luna kuater cu nos tin pa bai p'e. Otro siman ta dia di Rincon, prome cu Emelaila yega cu nos discuti otro tema, Rey Rinconero di pura cepa, nace, crea, biba, traha, cunucu, tur soort di cos e tin di Rincon. Con ta ki ambiente? Wak, Nochi bo sa no, pa un rinconero e cos ei bo no tin palabra pa splica kico bo ta sinti ora dia di Rincon ta yegando y tur e preparacionnan y tur e e e fiestanan cu tin y bo ta mira hendenan gosa bo ta mira hendenan gosa di e dianan mira aki e cos e ta e ta yena manera bisa bo hemut Si no bo hemut ta yena si bo hemut ta yena mi ta mira con nan ta traha na standnan anto wak un cos si mi tin cu bisa Bo tin ku, na bestior, bo tin bai ku tempu, pero ya, di modo di hasi, mi ke splika algu di e e e e e dia di Rincon. Tin hopi diskushon serka bo mes, e yòn, e e grandi, e e hende ku ta bini, ku ta mira, nan ta bisa si di Rincon mester modernisá ke kon ai, pero un kos hende nan mester tene na kuenta, bon na kuenta, e dia ei a lanta. Dor di Bruchi Yanga pa demostrá kiko bo antepasadonan ku òf kon bo antepasadonan tabata biba i kiko nan ta usa. Awor si nan tabata usa chapi pa koba, bo por bini awor aki ku un kango òf un tractor. Bo ta komprendé? Anto bo bisa, no, tempu bira moderno. Bèrdat tempu bira moderno. Pero si. Sí, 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 bai ke, bai, bai, bai ku ne. Muestra kon el a bira Ami ku ne banda i kaminda taki. E tambe ta solucion'é, no? Porque un trese bo tractor pone banda i kaminda Sabana na Pio de Cruz. Bo ta komprendé no? Anto e kos si mi ke pa hendenan realisá, no bisa ta bieu. Pasobra ami ta kere, awor ke usa un palabra di Roy, Dortelina, Mi ta kere den bieu, mi ta kere den yong, mi ta kere den esun ku por hasi trabou. Bo bo edat no ta konta, si bo por hasi trabou, ta e trabou bo por hasi. Bo tin diferente aktividat, den trinta etcetera. Ama mi Rumi, nos algu ta nobo, famianan reuní. Ta nobo e ta? Ta un aktividat nobo? Ese esei bo sa. Ma gost'é, ma gost'é. Tremendo, tremendo. Nan a Na esei ta e komishon nobo, e komishon ku tin awo, un pabien na nan, Chichi, bo sa, Diana, Chichi Diana, ki su nomber ta atrobe? Diana. Diana. Diana, Diana Yanga. Diana Yanga. Ki, ya, Yanga Kroon of Kroon Yanga. Anyhow, nan den grupo ei, Zena, Zena Cecilia, anto ku Idilse Guldo. Nan a bin ku e pensamentu ban. Pone énfasis riba famia. Pone famia uní. Ta bon. Anto bo ta haña kon bo sa kita bunita nochi di henter e luna mart kaminda ku famianan tabata bai misa. Tur djadumingu bo ta haña un famia òf tres famia tabata Trese, laga no bisa ken ta famia finis na modo di bisa. Ami a bisa esei famia finis, etcetera, ku nos a sali di Fransha bin aki ba. Ah, nan ta konta nan storia, nan origen. Si, bo ta konta. Anto bo ta haña. Anto ami mi a trese dilanti nochi kamin ku mi a bisa, bon, tur hende papia masha bunito me di nan famia ken. Bo sa tur e den Rincon bo ta haña, den tur famia tabata tin hendenan. La mi por ku te special awor aki de ta hasi un kos manera ta mulina. Tabata hala hende, bo ta haña den Hunta famia transit di Finis, koko. den si, den Zuid, famia Finis, e e muhénan tabata frumu. Bo sa ke Ok, frumu? si, si, ta saka de Eh, nan si, ta si, frumu yu yu pa partera. tera, bo ta haña tin den noord Ele bo ta haña komo ta Beaumont komo ta puntra mi komo mi sa ki ta frumu? No, paso Mucha, tin ho, mi paso ta paso grandi wara wara komo. wara. Paso hopi bia mi a ripara ku hopi hende bo papia ku hende kiko. No. Ken esei? Vooral e jongeren. No, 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 sí. Wa faya. No, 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 bo faya, bo faya, ba, no. Anyhow, tur e famianan anto bo ta haña kaminda ku ami a bisa, eigenlijk nos tur ta famia. Ku ku bo mir'é, pasobra ora ku mi a haña e enkargo pa ami bai Splika. papia pa finis, mi a buska diferente kos. Mi a bai hopi leu, mi a bai testa den kon nos Kon nos tekseronnan ta, Ok. ke men di, ke men di di hòmber ku muhé, Ok, ke men si. di bo por la sa bo sa Si, bo si, tur si, e si. bio bio biografia tur e partinan Si. ai biologia anto bo ta haña kon un un hende muhé e por na laat bisa ta nase ora e haña su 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 dos exnan. Bo komo ne? Su dos balanan. Su, si, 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 su dos exnan kamin ku ne ex ta un den hòmber, un den muhé. Yani un muhé ta karga parti den hòmber, den muhé. Korekto, Te si. un muhé ka nase, laga no bisa, laga no bisa Balentin, pero e tin E tin finis, e mama ta finis, e tata ta Balentin, por ejemplo, e ta carga fam Balentin, ma e tin e ex de finis. Correcto, si, bo Ke comprende. meni ora bo bay wak Yanga, Finis, Trinidad, tur Ta tin un tin origen. ex cu ey di otro. Ja, duidelijk, bo Anto comprende. ora mi di, Ta hey, un forma di papia. biologicamente, nos tur ta famia. Anto, pero un cos si, e fam. Di unda ta bin? Anto ora mi bai buska hopi leu, anto ora nos a bin haña sa ku mi tin Jude Finis tambe ku nos ta bezig hasi, ku mi a bai haña sa ku e Finis a sali di Fransha. Di Fransha la bai via Amsterdam la bin Kòrsou, via Kòrsou la bin Boneiru. Asina e Finis ta. Bo ta komprendé? Anto Yanga, manera nos bisa sali di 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 Zuid Afrika, di Afrika, ke men di anto nan a bole bai haña. Ta p'esei waya Rincon of Boneiru, Kòrsou ta paisnan ora bo bisa ta no tur ta famia no. Si, pa bira manera desesperá awor. Si, si, el a bira eksitá. Ta no tur ta famia ruman. Si, si. Ta p'esei ami ta bisa anto tin ora no mi ta haña hopi yammer kon famia ku famia ta bai kontra otro. Anto e kos mi tin masha problema ku Pasobra mi. nan no sa nan historia no. Ya, e ora e No ora bo sa. solamente nan historia, no, chi, pero mi ta kere na momento ku bo sa historia tambe nos mester por kuando mi ta karga esaki. Anto mayoria bes den e diskushonnan ku mi a wak e ultimo dianan di evento òf di tema òf di famia ta purba di KP. Dus no, awor bo ta purba splika ku ban selebrá dia di Rincon ban den pasado, pero kon leu den pasado nos ta bai? Anto mi ta kere ta einan nos mester ta riba mesun liña, pasobra ami bo bai den pasado por ehèmpel dies aña pasá, ami bo bai den pasado sinkuenta aña pasá, ami bo bai den un pasado shen aña pasá den Rincon. Anto ri kada un fecha ta ta relevante òf tin balor na un persona. Anto na momento ku nos no por respetá esei anto einan ta bin e konflikto. Pasobra por ehèmpel si mi si mi tin un yu den Rincon anto mi yu tin apenas sinku aña su su memoria di Rincon ta e sinku añanan ei. Mesun kos ku un mucha di mi edat landa den Rincon trinta aña su memoria ta e trinta añanan. Pero si abo ta den Rincon anto abo tin por ehèmpel sesenta aña den Rincon bezig anto ri abo a karga generashonnan ku a bini promé ku bo a bai anto plus bo ta wak esun ku ta bo tras. Dus ri kada hende tin un tin un tin un experiencia den Rincon. Anto ahorita hopi lamentabel cu ta limite na solamente un time frame. Anto esey ami tin personalmente un problema masha grandi mes cune. Por ehempel, e e por ehempel e para. Mira den Rincon eh, pa bo sa. Si. Por ehempel e paradanan, e para e parada di folklore, un tema hopi cu ta ta hopi discuti. Mi ta mane bo sa. Nos por celebra, nos por, nos por bay den parada di antaño, mester, ban si esey tambe mas grandi, pero parada di folklor, katibunan, despues ku nan a bira liber, nan tabata bisti e pañanan di e shon, ku ta e folklor ku nos konosé. Ke manera ta hopi, Narrow minded? No, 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 hopi, e ta hopi limitá na momento ku nos bisa esei si, esaki no, esei si, esaki no, esei si, no, ban karg'é pasobra. Pasobra. Ba bisa un bonito ku mi sa. Ba ba No, pero esei ta bonito, ba mira. Laga nos stop di dividi. Ami nunka mi no a pensa ku ta esei lo duna mi un konosementu ku mi ta tin. Si e katibu ta bisa e paña e saku. Saku òf paña e pita. Anto e folklore a bira e paña dje shon. Katibunan a liberá, anto e vestuario di e kolonisadó a drenta den e katibunan. Entonces riba tin un time frame atrobe cu e nan ta bisti un tiki mas gay. Nan ta bisti paña saco interior ora. No, no, Bo ta que no. bo tin e bo tin e momento ey den pasado. Y cu tambe ta parti di nos historia. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Ja, maar Pero bon. pa ta pesey, ta pesey ami ta kere e e e comision cu tin awor e si ta buta E ta eh, como se combina nan. atencion riba e seccionnan mane bo ta Si, bisa ey. si. Anto ami Ami ta bisa semper, anto tin hopi kritik riba e tipikonan ei. Ami nunka mi no tin kritik riba e tipikonan ei pasobra kada kada generashon ku nan kos. Pero, pero e generashon yòn e mester sa di unda la bini. Anto bo por bai mane bo por bai hopi deep mane mi ta duna bo ehempel Pero bo porque por ta propaganda mi ta hasi No no mi sa pero pero bo por ami iba nan mi ta traha den e dia Yorki. e dia di Rincon bo bo por iba nan den e tijdlijn ku ku Sí pero e ta un dilema ku kaba. Emilaila ta bisa. No chi E e ta ta un dilema e ta si. un dilema dikon pasobra prome ban kuminsá ku prome bishitantenan ku bini den bario di Rincon ta selebrá dia di Rincon nan no ta selebrá pasado. No Entonces riba tin ma ta kaba esei ta e bo mensahero buta pa selebrá Pasado. Pero e, Esei e la dia, bisa. e dia su nomber no ta Sí, pasado. sí, sí, Awor sí. bo ta yam'é, No, no. ban celebra dia di Rincon, entonces bo ta yen'é. Pero what about ora nos, nos, nos yama e fiesta ori un dia den pasado di Rincon? Anto ta duidelijk pa tur hende. Pero momento ku bo bin dia di Rincon, bo ke hasi comercio, bo ke bin ku kosnan nobo, bo ke bin ku innovacion. Pero si bo yama e fiesta dia di pasado di Rincon, por ehempel, anto ori bo sa caba ku no ta ruimte, ori bo no ta, bo no ta. Pusha! Ma Amy, bo sa tende discursonan di Bruchi Yanga? Sí, mi sa scuch'é. Bo a scucha nan? Sí, mi ta scucha nan. Oh, ami ta bisa scucha nan. Tin Sí. hopi camino cu ne ta bisa duidelijk, awe ta un dia cu nos ta celebra kico nos antepasadonan Mi ta a full a eens cu bo. e Mi ta ora full eens cu bo, pero e ta solamente pa e rinconeronan sa. E e bishitante, Sí. mi e yu Kòrsounan ku bin, Sí, Arubianonan ku sí, bini, sí. nan ta bin, ey, ban dia di Rincon. Nan no ta konektá ku e pasado di Rincon, Sí, pasobra e sí. no ta wòrdu propaganda asina Juist. fuerte. Ma, ma t'esei ta nos fout e ora ei. No, sí, ta un punto di Un, pa un nos punto mehorá pa den nos dje. traha riba Anto dje, e ta korekto. invitá diskushon. Mi, mi kier a duna un ehèmpel woi manera ami Mi ta drecha yorki. Ke meni no no kushiné. No, Mi no, ta no. traé, sa? Eso di seco. Preparé. E seco, e Preparé seco. pa bo bai Bo ta salga e carni. Pa bo bai drech'é e Bo ta carni. salga e Sí, carni. e ta salga e carni. Bo ta yorkié. Mi ta yorkié. Bo ta cologué riba be- Cologué. E koe ta hopi Ah, ok, trabou. ok. Mi ta hasié manera nan ta hasié shei pasá. Sí. Riba Bo ta cura- como riba nek cura ku yatu. bo kere ril ril awor. Bo awor kin di yatu ma mi ta cologué riba waya. No, ba ke mira, kunai. ba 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 moderno, lumpida. ba ba moderno. No, pero e ta ok. Mi tin problema, pero dis mi No, Pero no, ese no, tambe ta un, ese tambe ta un, ese tambe ta un man, ese tambe ta algo pa pensa Sí, riba pero dje. si, si un hende reclamé, sí, pero ta asina ta York Bo antes. bo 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 tin Bo razon. como ne- Nada boté riba riba Sí, pero riba al final el datu, mensaje de riba Brucho no- yatu. Sí. Sí, Bo pero como al, ne? al final el mensaje de Brucho no ta pa nos keda reclama kico nos ta haci awe. Esey ta e e e discrepancia cu tin. Nos Oké. ta wak pasado pero nos ta reclama na dia di awe tambe. Enton e e nan nos cu nos ta keda pleita ta lubida riba e message cu ta tin. Entonces Mm, juist, e message di Brucho Janga. Esey mi ke men. Of pone na yatu. Anto pa awe mundu moderno mi tin yatu, mi tin blòk rondó mi ku Mi ta poder riba blòki. Ma ke pone na wai sino ke nifiká ku no pèrdè mi herensia, No, no ma pèrdè mi identidat. e e proses ta konta, e proses, e proseso. No, e e konta konta ku bo tin e konosementu, bo ta biba e kos. Si, mi ta bib'é, Ku bo gusta. modernisá. Ok. Awor nos nos un po nos la mi sa ta yuda nos ta yuda Tòg pensa. tin modernisashon, No, nos un pasobra po nos un antes. po nos un po si mi skucha Emelina nos un po Proponé pa e yama Dia di Rincon Dia di Historia di Rincon. Claro, mi ta kere. Anto bo ta anto bo ta anto bo ta kue fe ora el a kuminsá, la misa fe ta dieskuater o bintidos, si tiene ta kòrda, mi ta spera, te ku awe binti bintiseis. E mester di un. Pero, pero, Kue e yorki no, kue e yorki. Sí, manera bo ta bisa e bèrdat nochi, bo ta Anto bisa hende sa pa fe ke ta ai biba ta no. pero. Un bia mi ta duna un ehèmpel, un bia mi ta papia di Bruchi Yanga. Awor mi ta biba na Kòrsou i despues mi a bai Hulanda, mi ta papia di Bruchi Yanga. A bisa, a bisa, Reichi, bo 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 no ta biba aki, bo no sa nada, ta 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 ami sa kiko nan. Mi a bira mi a puntr'é, Bo sa historia di Hitler? E di palaga oh! Unda bo hañ'é? Skibí den buki. Mi tabata historia di Bruce Young tambe skibí den buki den diferente. Ke men di awor e oficina bo por bai ku e kos tambe ku bo nase ainda pero historia esei e ta bisa. Esei e berdad e ta No, e bisa. berdad a mishi ku un punto ku segun mi ta e punto ku ta krea e konfrontashon. E dia di Rincon ta wòrdu propagandá komo un dia di fiesta nashonal, komo ke yam'é, ku ta atraé masho hende. Pero e kontenido di dia di Rincon no ta kla pa tur hende ainda. Siendo ke a bisa den e sentido ku loke bo a kaba di bisa, e organisadó òf e fundadó di dje kier a pone énfasis riba e historia di antepasado, siendo ke el a desaroyá ku e tei, pero e balor di dje No ta asina fuerte mas cu el a bira mas comercial. Mas financiero, si, corecto. Dus, mester busca un manera con ta trece balance bek. Manera mi a bisa si, door cu e henter e luna mi a mira cu e famia etcetera, cu esey si ta reviva henter e pasado bek. E dia di famia tabata Ta pasobra Dia di Rincon e tema dje aña aki ta Dia di Famia. Mesun kos ku aña pasá tabata tin Kunukero tabata e tema di Dia di Rincon. Ah, ta pa tema nan a trese. Sí, anto yori pa tema nan ta pone atenshon na e tema ku. E ta bay terugkerend iets anto. E ta bira parti di e selebrashon. Mi ta magina mi ku otro aña lo tin otro tema, anto yori nan ta dediká den otro forma ku e komunidat. Pero nochi mi ta kere ku. Dia di Rincon anto selebrashon ku luna kultural i ta bai den pasado mester krea un struktura anto e tin un draagvlak hopi mas grandi. So mi ta kere Dia di Rincon e problema tambe adishonal ta ku Dia di Rincon ta un dia liber pa henter Boneiru. E no ta dia liber solamente pa rinconero. Pasobra riba nivel di maneho politikonan a pone e dia un dia di Hasi e dia fiesta. nashonal. Ku eigenlijk bisando ey e dia aki mi ta deklará na Boneiru ku tur hende tin liber, anto bosan tur por bai selebrá dia di Rincon. Signifiká ku Nikiboko, Ambuana, Antriol, nan tur por ta partisip'é. Signifiká tambe ku e rinconeronan mester habrí pa aseptá nan tambe. Na momento ku bo pone luna kultural mará na dia di Rincon, mi bai bula kandela, mi bai drecha mi yorki, mi bai toka mi kuarta òf mi barí durante luna kultural. Kiko la nifiká ku esei ta rinconeransa ta hasi òf den mi kiboko tambe ta hasi? Esei ta un pa nos pensa pasobra anke. Esei ta e mas sinti ku a lanta un sierto diskushon. Sobre e kanto krioyo den sola den kanto. Sí, anke ku ta dia di Rincon, pero nos tur ta kare kultura. Bo komende e hende biba den e bario di mas leu, por ehempel, bo ta biba na Bèlèm, ta skucha toka su músika krioyo. Awor e ta. No, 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 sigui. No, no, no laga nos, si nos ke karga luna kultural, anto ori nos mester hasi el konhunto. Si nos ke hasi dia di Rincon, 100% dia di Rincon, no mester tin diskushon ku ta dediká ful na dia di Rincon. Pero si nos hasi e luna kultural atrobe ta den e kon nos ta duna e kon nan nòmber. Si no nos ta keme luna kultural Rinconero. Pasobra e ta kreando aparentemente ku ta Rincon so tin e kultura. Sí, anto Siendo ku e bida e dia ta duná pa henter Boneiru. Dus e ora kon bo por ekskluí ke antriolero òf e dikoboero e ta bisa e Bo Rincon. ta haña ku no ta ekskluí? No, no, mi ta bisa bo no mester ekskluí. Claro, e ta, e ta un, e ta pasobra na momento ku bo pone dia di Rincon un fiesta nashonal e ta eksklushon. Pasobra e barionan otronan no tin, e ta. Entonces nos mester wak kon nos ta maneha esaki si. Pasobra awor bo tin un dia di Antriol tambe, ta djaluna awor. E ta liber. Pero e ta liber. E ta liber pasobra toeval nan usa, nan usa dia di rei. Si e otro rei bini otro bia of nan tin ku kambia e kanda tres di rei. Oye pero Carmen si a bisa defuntu, rei o no rei, reino o no reino, dia Rincon ta keda 30, 30 di april. La nase 30, Korekto. Oyente bo ta keda 30, pasobra bo muri. Oyente bo ta lia. Willem, bon tardi. Bon tardi. Segun mi, por ta mi ta kiboká. Ku a media ku e asuntu di Rincon a bini na vigor, el a bini den Eilandraad ta un dia kultural. Segun ami, por ta mi ta ira. Por cheque, por cheque, si. No ta Dia di Rincon, un dia cultural e ta. A de, a de, Eilandsraad a declar'é dia cultural? Si, segun, no segun ami. No, no, mi a comprende, ok. Segun ami, segun ami tambe. Pasobra e tempe, e tempe ami tambe tabata den, den Eilandsraad. Ta bo diputado Marelva e tempe la tuma lugar. Ja. Diputado Marelva Pourier. Ok, bon bon. Danki. Pero e ora bo, bo, si e ta dia cultural, kiko a induci bo san pa di a me dia cultural y no dia di Rincon? No, mi ta kere kisas e dia di Rin, wara mi. Mi ta kere dia di Rincon tabata wòrdu selebrá kaba. Sí. Dor ku el a akogida, nan a disidí di brei uit den e dia di kultura. Pero riba nivel di maneho atrobe nochi, e ta hopi sensativo pa un bario haña un dia liber. E ta hopi sensativo pa un bario haña un dia liber. Esei pasobra bo eigenlijk dia liber bo ta bisa ta adreser henter e isla. Pero na mesun. Elevá eigenlijk e dia di Rincon komo e dia nashonal. Dus ba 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 eigenlijk ba rekonosé e kultura praktiká di Boneiru ta e kultura praktiká dor di Rincon. Mi no sa ku ta esei Bon, ma esei esei ta komo lo. mi por mi por mi por konkluí. Sí, eigenlijk bo ta bisando ta esei. Dia di Rincon ta identi E kultura. ta simbolisá e kultura di Boneiru. Sí, sí, anto dikon ta sensativo? Pasobra mayoria di bonerianonan ta pa pa ki bandanan tòg. No como leo. Dus e ta e ta e ta e ta e ta pa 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 pleita pero ta No, no, bon pa no, nos no, tene no, cuenta. e ta botá bo pensa. Paso mane awor aki mes bo ta bisa punto liber. Si. Pa ami bon bo bisa e dia ei el a el a bira liber pasobra nan a kita un dia liber bo te nan eigenlijk ta un schuiving di un dia No, liber. pasobra Bruce tabata inteligente. Ora bon Bruce a usa dia di La Reina. La Reina. Pasobra e ta sa Ku e ta liber. Ku tur hende ta liber. Tur hende. Tur hende ta liber, si. Si. Tur hende ta babi Rincon. Si. Pasobra bo ta un aktividat, si el organis'é por ehèmpel na Vuurtoren, mo di papia simbóliko, tambe tambe hende la bin. Oké. Na momento ku La Reina kai afó, e no ta dia liber mas. Oké. E peliger tabata te ora ku trahadó tin ku pidi liber pa e bin. Ku tur e trabou ta bisa wak ratu. Tur e tur e dia ta liber mi ta bay duna e ta un dia liber. Oké, bo ta bay haña un kiebro den partisipashon. Anto e ora a bin diskushon ku por kambi'é pasobra a pèrdè un dia si mester pèrdè. Pasobra dia dia diesinku di desèmber A cambi'é pa dia dies di october, so dies, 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 dies. No, no, dia di Antias. Si, Antias. Si, binti, sorry, binti october. Si. Binti, Ora cu, ora, binti. ora cu nan a restructura Antia bou di defunto Miguel, a cu e ora e diesinco di december cu ta liber, Koninkrijksdag, haci bintiun. Ora dies, dies, dies a bini, Kòrsou si a kue su su dia tene. El a mand'é na dies dies dies. Boneiru si no a manda bèk su Koninkrijksdag. Es Boneiru a pèrdè un dia liber. Anto e ora a diskutí diskutí a bisa oke e peso ku nan a manda pidi Hulanda, Bestuurscollege a manda pidi Hulanda, a manda pidi Rei, tur sorti kos a manda pidi. Hulanda bisa no, ta tantu dia. So aki rato tambe mi por splika dikon. Nos tin diesdos dia liber ofisial, Hulanda tin sinku. Mi ta bin sinku dia ofisial durante aña. Nos tin diesdos. Anto nos a kai be Hulanda. Anto e ora ei e diskushon a bin kite kasi ku e uniko kos ku a keda ta dia e djaluna. Di karnaval. Pasobra karnaval su djaluna tabata entrega di tweede Pinksterdag. Sí. A bai bira ok ora e a bai diskutí karnaval kuantu hende ta partisipá? E fiesta ta ta tiki. E ta tiki. Ki ora e ta kaba? Trempan. Ocho ora i media nochi. Dus un tin sentido pasobra bai sedu e tur hende ta kansá. Ta liber, sí. No ne? Anto e ora a diskutí a bisa ora ke e úniko manera laga djaluna keda Un dia ku tur hende por tuma, esun ku partisipá si duna e trabou ta duna e libro, so no ta un masa grandi, pero e ta duna hasi e dia rico. E dia Korekto. 30. Korekto. Oké. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi. Bon tardi. Na bo invitado na e radio station. Tendente diskushon no, dia ku dia di Rincon lanta ta diesnuebe ochenta i ocho kaminda ku e dia ei mester ta un dia di Cultural y folklor di e bario. E bario, si. Si. Pero ya cu tempo e cos a bay, e cos a keda bira grandi, cu awoki e ta carga e nomber Dia di Rincon. Ya. Anto awor ku no tin tur e diskushonnan ei. Awor otro aña ta bira 500 aña di Rincon, no di Boneiru, di Rincon. Korekto, si. Si. Awor mi tin gana di sa kiko nos bai diskutí e ora ei, ku ta 500 aña Boneiru, 500 aña Rincon. E kos tin su historia su tras. Korekto. Dikon e ta 500 aña di Rincon? P'esei e ta e yama 500 aña di Rincon i no di Boneiru, pasobra Rincon a pertenesé na Boneiru. Sí, sí, Sorry, no, nos lo por bolbe lanta un discusion ta dicon ta yam'e 500 aña di Rincon y no di Boneiru. No, 500 aña di Rincon ta un hecho, ta un hecho historico. Unico cu mi sa cu ta mens un fecha, mi sa ki dia su fecha. Rincon no ta haci 500 aña nochi. Ahora menos, no Rincon haci 500 aña, e ta 500 aña cu e españolnan a declara e bario como bario Rincon. Mi no sa cu nan a declara como bario Rincon tampoco. La bira, la bira un bario El a bira un bario dor e ta tin e criterianan cu por nombr'é como un bario, fuera tur e otro barionan di Antillas Hulandes. P'esei Rincon a bai su 500 aña. Awor nan a bisa dicon ta Rincon ke men ta tin Kòrsou, tin Aruba, tin tur e lugarnan ei, pero e criterianan cu por ta wordo reconoce como un bario E tempo ei Rincon ta tene cu lo worde reconoce como e prome bario di Antillas. Bo comprende? Y esey ta esencia tras di e dia di Rincon. No, e ta esencia di bario di Rincon. Si, di Ta bario. pesey mi no sa, mi no sa ke fecha ta cay pareu. E fecha ta cay pareu cu 30, mi no? No, e fecha no ta cay pareu. E fecha exacto no tin, pero e cos ei Ta den september. Ah, ok. Den september mas of menos e ta, pero e fecha exacto no tin. Ok. Bo comprende? No, of nos no hañ'e ainda ki ta e fecha exacto. Pero ta den september mas o menos e ta así. Ok. Pero esun di Dia di Rincon el a cuminsa como un dia cultura, cultural florclorico. Sí. Esei ta e esencia cu e Dia di Rincon a cuminsa, tempo cu e legendario Bruchi Yanga a cuminsa cu cu e fecha ei y e dia. Bon? Si bo si bo Danki. Danki. Si bo puntra mi, mi ta haña e dia di cu cu Bruchi a scoge tambe den den profundidad di identidad cultural hopi bon. Pasobra Dia di La Reina, nos tabata celebra Dia di La Reina Sí. como generacion como un dia nacional di fiesta. Sí. Nos tabata, e tempu ei nos tabata usa loke nos ta konosé komo weganan di nos. Sí. Kore bula saku, bula pal di seba, hunga tròmp, tur sort di wega. Kore duru. Sí, bru, sí, hala kabuya. Sí, hala kabuya, sí. Brucha, da mi parecer atrobe honesto, su profundidat ta mucho mas leu. El a bisa, Tende, mi ta kohe awor e dia ku ta dia fiesta, Mi ta dun'é e koló lokal ku ta identidat di mi bario. Korekto. Mi bario ta identifiká su mes ku su for di kalki. Anyway, tur mi tin mester bisa boso. Tur tur e Tur konan loke ta ese einan a mi ta. Dus ta un un kos super inteligente. Super super. Super dotá inspirativo. Super super. Un inspirashon grandi di un di un spiritu grandi. Dus. E pide no por mishi kuné. E mishi ta un baranka pone nan. Loke Laila ta bisa korektamente, riba te nivel di maneho un hende bai disidí di elevá e dia di Rincon hasi e dia kultural nashonal. Anto ei a bin un spanningsveld. Ki bo ta hasi ku otro barionan? Kiko Nikiboko su su kultura ta? Ki Tera Kòrá su kultura ta? Des ta esun di Rincon so. Rincon ta acepta persona di cu ni ami ni equivoco bin toque bari otro si no si oye oye bo na liña. Bon tardi na tur oyente. Bon tardi. Bon tardi bon tardi. Si, festa festa mi ta mi ta na bida. Punto ta cu entidad di un pueblo ta su cultura. Corecto. Anto con bo sa mire bariba pa abou, zuid noord, ta Rincon ta cultura boneiano. Anto, komo analista, aki binti aña mi ta kere ku Rincon mester bira e sede prinsipal di gobernashon di Boneiru, pasobra ta playa ta ta trae seru. Ora bo pasa Rincon, si bo mira sùit, ta playa trae seru. Si? Korekto. Resaltando tur otro barionan komo tal, pero e punto ta, esei ta un echo ku no bo kita, ku ta Rincon Ta e entidat kultural di Boneiru. Danki. Korekto, ok. Esei lo mi mi ke duda den dje, pero e uniko kos ta kon bo ta hinke den praktika. Si, si. Den praktika. Ok, na ami na ami reakshoná mesora riba e mener ku a bèl promé tokante 500 aña Rincon. E spañolnan a yega. yega Rincon, yega islanan den Caribe ABC na 1499. Esaki ta Alonso de Ojeda a ontdek Kòrsou, Boneiru, Kòrsou, Boneiru, Curaçao di Aruba. Kon tal ora el a ontdek el a yama nan islanan inútiles. 1499 nan a keda te 1634. 1636 hulandesnan a bin ku WIC. Ora nan yega WIC na Boneiru, nan tabata mas tantu bibá na Rincon, anto e tempu ei na Rincon tabata tin kuarenta soldá hulandes, diestres neger, shete indjan. E shete indjannan aki, nan a mata nan, kore ku nan, nan a bai bèk tera firme. Tera firme mi ke meni kaminda nan a bin bèk. Des en prinsipio indjannan no a keda na Rincon durante dieseis, trinta i seis bin ariba. Des lokal tabata, einan tabata esta, nan a stablesé, e hulandes a stablesé, a kuminsá ku e komersio di katibu. Den komersio di katibu, nan keda ku komersio di katibu te dia a abolí sklabitut. Dia a abolí sklabitut, ainda nan a keda kasi dies aña mas tantu ta hasi e komersio, anke tabata ilegal, prohibí. Den esaki lokual mi ke menta 500 aña Rincon, Kon yama otro vez? Rey. Rey, Rey, Koffie, Yanga, Kroon, Gulu, Cecilia, tur e famnan ku ta Finis, tur e famnan ku ta den Rincon, nan no tabata tei 500 aña pasá. No. Wara mi kaba. No. Nan no tabata tei 500 aña pasá. Rey a kabi bin pidi pordon pa sklabitut. E luna luna pasá, Nashonnan Uní a kaba di deklará sklabitut komo e krímen di mas kruel kontra di humanidat. Paisnan kolonisá ta bisa ta desasosiá nan mes for di nan kolonisadó dor di nan no ke ta partisip'é mas. Nos ta kambia nòmber di kayanan kolonisá pa nos propio kayanan. Nos ta bastan beeldnan di kolonisadó, Alonso de Ojeda. Tur esan ka deskrubí nos ta baha nan abou pasobra nos no ke mira nan mas. Pa awe, bonerianonan bai selebrá 500 aña di Rincon, e fecha kaminda spañónan a masakrá e tiki hendenan ku tabata tin den Rincon nochi ta un bèrgwensa. Hopi yamber ku mi ta bisa esaki pero ta un bèrgwensa. Nos mester emansipá. Loke sí nos mester selebrá Cultura Rinconero, no cu nos ta uni, famia, nos entidad, herencia, pero nos no por para ketu riba un fecha caminda ta inicio di masacre di tur hendenan, no ta tin hopi hende ta shete indian ta tin, di e hendenan einan pa ta inicio di e e e e comercio di esclavitud na Boneiru. Pasobra dieskuater nobenta i nuebe spañolnan a bin, ta casi despues di shin sinkuenta aña hulandesnan a bin, eri numa. E promé hendenan ku a bin tabata Yanga, Gulu, Koffie, shete shete fam, Bomba, shete famnan ta. Despues di shen sinkuenta aña nan a bini, ke mende laga nos konsiderá sinku shen aña menos shen sinkuenta, ahorita tres shen sinkuenta ku nos t'ei, nos t'ei. Nos no por bai selebrá tambe ku nochi ta hasi ochenta aña. Por ehempel, nochi ta su ochenta aña, pero nos ta bay celebra nochi su nobenta aña. No. E no ta Un por. cuadra. No nos por bay celebra nobenta aña di nochi si dies aña prome nochi no ta teken meni. Imposibel ami, cualke rinconero, cualke boneriano por bay celebra un fecha caminda nan no ta tey, anto mas leu ainda no tin ningun descendiente di nan na bida cu tabata tey, ni descendiente A mata pasado. tur. No ta tin, nos no tin existencia di Rinconero ni e pueblo dje ora aki 500 aña pasa. Unico e cu ta tin ta Spañolnan cu Indiannan, that's it. Lesa esaki ta teme ta tene oyente ta lia. Ta un nan a manda e monumento. Oyente bo ta na lia. Hopi fuerte. Bo tardi. Bon tardi Nochi, kon ta? Kon ta? Prome kos mi ta masha gradisido na Emilaila, masha tin konan ku mi no ta full di akuerdo kuné, pero nos lo bai papia despues. Pero pa mi a sali fo'i de duda di e pa e paña flor klor. Semper mi tambe a husga ku e e fiesta di Rincon no ta nesesario mester balia munita. Paso e rinconero antepasadonan ta tin e moda pa a balia den paña ku ku E kos. folklore, si. Mi ta hopi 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 gradisido Ku awe e ta bisa mi ta dikon e paña flor kor ta existi. Mi sa, mi ta sa. Mi ta sa. Mi ta sa. Mi laga lo hopi danki. Anto pa e parti di inicio di Dia di Rincon mi tambe ta semper trece e granito cu ami scucha cu mi propio oreanan. So Bruch, defunto Bruchi Yanga tabata bon amigo cu mi tata. Anto el a bisa e rinconero tin talento, pero e ta timido, e tin miedo. Nan no ke sali bai haci negoshi. Awel e te bai purba trece e negoshi te kanan. Ke men esei tambe ta un parti ka drai den Brucho Yanga su kabes, un homber hopi inteligente, hopi respet p'e, ku la skohe e dia bèrdat manera nochi ta splika. E dia ta liber kaba, no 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 so. Boneiru ta liber, Aruba ta liber, Antillas ta liber, Antillas ta. Antillas ta liber, ke nan e ta asina fácil pa tur e Boneiru ka sa, tur e rincon Boneiru, loke sea ku bo ta ta a sali bay biba afó, Super bo ta inteligente. bolbe bek bin rincon pasobra bo ta haña dia ei liber ku pago na modo di bisa pa bo por bin selebrá e dia di rincon. I ta einan mi kere e koe a koe ei bira asina grandi Claro pasobra no. Pasobra e rinconero biba, e rinconero biba na Aruba, Corsou, ta su dia ke ta bin bek cerca su famia. E ta bin bek cerca su famia. Anto e ta liber pa e bin. E ta liber pa e bini. Bute, para bo no ta buta, e dia ta liber. E dia prome ta liber. Ke no por ta e dia kai djamas. E dia despues tambe ta liber, no? Prome mei. Prom ta así no, e 30 ke prome ta liber. Awor si koi kai un djawe, e ta pidi un dia djabierne liber. El haña un long long weekend bai kas wak te djaluna. Kuminda famia pasa dushi ah bo ta increíble bo. Esei te kos ku a kue i krese pa nos di bon el a sali hopi bia djarason djamars djarason djawebs of djamars djarason kende djaluna djamars kende a bira fasil pa ene a rek un siman I bin gosa na Rincon, cu ta un bario semper hopi rustig, ketu, bon di ambiente cu tur cos. E pide mi ta ke contribui, pero e mi Laila mi lo tin cu sigui papia cu bo so. Nos ta topa, nos ta topa. Semper m'a buta hopi confiansa den mi yunan y m'a bisa semper cu tin hopi cos cu mi yunan lo tin cu bay siña mi. Anto awe mi ta mira e prome fruta, of no e prome fruta, di e mi Laila mi ta haña e parti aki hopi great ku mi a siña un koko. Eigenlijk ku mi tabata kontra dje ku awe mi tin ku mi tin ku kita mi sombré mane e Juist, juist, juist. Mi tin ku kita mi Anto sombré kana mane ku nero neni do makaseti, kana ku nero. Danki, pasa bon tardi. Si e bunita, si. Mi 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 kier a bisa Julius, un kos, bo sa e e parti di e dia di 30 despues ku a bin ku parti rei ki asuntunan ei, mi ta kòrda mi ku ta tin hopi diskushon mi ku Ray Frans, Ryan Frans tabata na bida, nos a diskutí. Anto awor bo tambe a bisa Cuenta di Carmen Gulo di un pokite, pero ami tabata sinta ke parti ku e rinconero na Corsou, na Aruba, na Hulanda, mi, anto ami ta bisa no mester schuif e dia. Bo comprende? No, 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 no duna wante 30, pasobra un hende ta nace 30, e ta muri 30. Bo ta comprende? Bo un pokite. Pero un dia, bo por bisa, nos por schuif e. Awor, ta einan mi ta sinta ku ora ku e kai Un dia liber ku Kòrsou ku Ruba no ta liber, bo ta haña bo ta bai haña ekonómiko bo ta bai haña ménos sende. Ma esei tabata tene esei tabata mi pensamentu. Esei tabata mi pensamentu. Anto si si anto pero a resultá ku n'e rinkonero un tin kuenta ta ki dia e ta tuma e ta buta liber p'e men na su lugá ku n'e ta p'e bin. Anto esei esei maya hopi great ku e rinkonero e stima su lugá tot met unda ke ta den mundo aki. Ami ta gusta traha ku universo. Universo ta ayuda aun mas mihó. 27 ta liber to? E aña ke ta kai djaluna. Bo sa kuantu hende a plania ora ku ta henter simana ta liber? Henter simana ta liber. Ta djamars djarason so di un tra to? E siman aki ta djamars djarason di un tra, djawe djabièrnè djasabra. Dus nan ta. Avionnan ta yen yen, bai bin, divi divi, bai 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 bin bo bou, yen yen. Anto si bo ke un dia bo ta gusta bo eskuela schuife e 27 bai djamars, bai djarason, e ta bira te djaluna atrobe. Si, te djaluna atrobe. Pasobra djaluna prome mei ta kai. Si, si. Oyente bo ta na liña? Si. Nochi, kon ta? Kon ta mi amigo? Finis, kon ta? Ku Michael Berti. Michael. Tende, e bos di buriku. Ok, mi kier a pone un kos. A djes nue, a djes sinku binti sinku e hinchanan a bin bek di Costa Rica. Anto nan a bin bek ku buriku, kabai, baka, kabritu, tur eseinan. Dus esei e aña aki e kabritunan ku burikunan ta hasi sinku shen aña na Boneiru. Promé ku e bario di Rincon a wòrdu traha. I tin un kos tambe ku mi kier a agregá, ku mi no ta di akuerdo ku Nento Lain pone asina. Alonso de Ojeda ke esei nan a diskubrí Boneiru, mi no ta di akuerdo ku esei pasobra nos tabata tei kaba, tabata tin hinchanan. Nan a no diskubrí sino konkistá. E mi kier a korigí esei. Pasobra nos tabata ta eksistí kaba. No ta diskubrí un kos ku ta eksistí sino a konkistá nan. Esei mi ta di akuerdo ku nan. Pa tambe e aña aki ta e indiannan aki. Ora e spañolnan a bin Boneiru nan a bai ku e indiannan. Fe Boneiru. Anto aparentemente nan tabata nan no a kere adaptá na Costa Rica mi a komprendé nan ta ta. Anto nan a kuminsá nan a bai wèlga di hamber. Anto ora nan a haña duele di nan nan a manera un ochenta nan a bai kuné kuarenta muri dor di hamber. Anto nan a trese sobrá kuarenta nan bèk Boneiru. Anto pa duna nan koi hasi So nan no tabata tin e forsa manera e hendenan di Afrika, e negernan di Afrika, anto nan a trese bestianan pa suavisá nan trabou. Ok. Esei tabata na diesocho bintisinku. Diesinku bintisinku. Ja, diesinku bintisinku, si, korekto. Anto esei por ta por agregá algu. No, e ta bèrdat. Nos a kaba e mir'é den e monumento di diesinku bintisinku te ku dieseis trinta i seis. Ta spañol ta aki riba. Sí, nan tabata den e época di Di España. Sí, Juan, Juan de Ambos. Juan de Ampués, Juan de Ampués. Juan Ampués, sí, Ampués, sí. E a trece e indiannan bek. Correcto, sí. Correcto. Ok, espero cu mi a agrega cu algo einan. No, e ta bon. Esei cu nos por celebra, Ay, nos por celebra cinco aña di burico na Boneiru. Sí, sí, sí. Meneer, tende, bo. Indianan. Sí, bo ta bisa nan a trece e buriconan Boneiru awor na unda nan a cuminsa, kimen di drenta Boneiru? Na, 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 na Slabay. Ta calcula. Sí. Slagbaai tabata e puerto di Boneiru. Playa no tabata wordo usa. Pakiko Rincon a wordo di tra e barrio a wordo traha na Rincon ta pasobra e tabata meimei seru y bo no por a mir'ele dor e piratanan. Anto anochi bo ta tin ku paga lus, no ta tin flambeu sende, bo ta tin tur kos, mester a paga lus pa nan no wordo mira dor di laman. Ta p'esei nan e yama Rincon, en el Rincon. Ta skondí meimei seru. Sí. Ora e pirata riba laman ta mir'é. Nan ta mir'é pa bin ataká. Sí, sí, sí. Oh, ey, no haci e programa aki ta edukatief, brother. Hopi bon, hopi bon, hopi bon mes. Pero awor bo ta bo ta bon bek diesinku bintisinko Reni a manda e monumento. E historia ke mi ta papia enchanta tabata Aruba anto nan a bai Hispaniola. Hispaniola awor ki nos yam'e Haiti ku Haiti ku San Domingo. San Domingo ku Haiti. Anto danki Dios e manera a bi a bel pasobra ki ora nos pensa e mas pa den mata labra kon sopa tambe nan a konkistá nan no a deskrubí. Anto esei ta duna e forsa mas tantu rondó di e Dikon 500 aña si òf nò? Pasobra tabata tin presensia di hende kaba aki nana. Entonces ori ta imposibel ku nos ta para ketu na e yegada di spañolnan ku nan a konkistá e bario, anto nos ke a hasi así e fecha di e komienso di di dia di Rincon no, komienso di e e sivilisashon por ta di e bario di Rincon. Pero mi tin un kos mas bunita ku a mira aki Mi tin un pregunta pa bo, Milagro. Pasobra 500 ta nifiká dieskuater bintishete, no? Sí. Pero e komunamento ta papia di diesinku bintisinku. Tambe tin nochi. Kobenta sinku shen aña. No, e no ta sinku shen aña. Esei tambe tin. Esei Reni a manda aki. Esei tambe tin un dilema den dje. Epoka española na Bonaire, di spañolnan, e monumento aki ta papia di diesinku bintisinku te dieseis trinta i seis, ora West Indische Compagnie a bin. Si, despues West Indische. Nos ta papiando di sinku shen aña, di dieskuater bintishete, pero dieskuater bintishete no ta tin spañol aki riba ainda. No, dje sinku binti sinku ta sinku shen. Dikon? Si. Ta bera ta binti binti shete, si, si. Si, si, si. Ta me konta ku Ta sinku shen. Sorry, sorry. Mi tin un pregunta pa bo. Si, oyente bo ta liña. Nochi Emiliana y si tende mi ta tene hopi discuticion no tocante di antenan pasado un hopi mi ta haya ta nodi pa un cos di cinco aña pasa pa mester tin discuticion awor aki ami locual cu mi ta pensa locual Ku ta pasando tempu Brucho Yanga a huni pueblo bonoriano. Kòrda bon, e no unié pa motibu di partido, nada, gewoon el a lanta bisa e pueblo di Rincon laga nos ban uni huntu. Anto union ta un kos ku tabata hasi ta hasi forsa to. I kiko pasa? Ora bon, ku e palabra sagrado aki so, el a uni Antia i tambe diferente islanan den eksterior. Anto kiko ta pasa? Mi ta kòrda, mi ta lubida e koki. Tabata kier a kita e dia di Rincon ku ta dia 30. Pero rinconeronan a bati pia abou, mustra ku no por pa esaki ta pa e koki ta un kos hopi bon. Kaminda ku nan ta nan ta uní, anto nan a mustra ku nan no ta kita e dia di Rincon dia di 30 Di april. Di april. Anto un kos tambe ku bo mira wak bon, ku bo mira bono den un rincon ku bo mir'é tin un union si. Anto otronan tambe ta bin selebrá e union ku brucha a laga keda tras. E kos ei ta algu ku hopi sagrado i hopi bon. Anto lokualnan ku a pasa kaba, ami tambe ta desendiente di Catalina Yanga, mi mama. Ma pero mi ta bis'é, pero ni konosé mi konosé Catalina Yanga. Mi konosé Catalina Yanga, a ni mi welo Mi konosé me ku ta Leonara. Mi konosé Ernestita Yanga sí mi konosé. Bo komprendé? Anto mi ta haña sí ku mi ta sinti sí ku no mester keda trese kos bieu na e bieu na e adilanti. Nos ke mester keda riba e ritmo di awor. Laga nos ban uni, laga nos sigui hasi forsa i sigui instrukshon di rinkoneronan. Ja. Ok. Masha danki. Danki. Bon. Danki, Ibi. Ok. No, e tin rason. Mi, mi, mi kier a djis bisa un pida. Bo ta, bo ta bisa, Emelaida, ku eigenlijk Nos mester selebrá 350 aña di e hendenan ku nos t'ei. Bo a komprendé? Ke men di nos antepasado. Pero awor kiko bo ta selebrá? Eigenlijk awor ke dor di bo a bisa a botá mi pensa no. Kiko bo ta selebrá laisa otro aña ku Dios ke? 500 aña di e eksistensia di Rincon òf 500 aña òf 350 aña di manera bo bisa eigenlijk promé ku e 350 aña no yun ta tin famia ni nada e famianan a bin despues pasobra einan bo por yega tambe na un punto hey tene ki nos a selebrá 500 aña di laga nos bisa e palabra òf e bario Rincon. Ok, no me Anto contesta. Mi ta anto contesta. e hende no ta konta, se. Ami lo no celebra ni un di nan dos. Ni dos. Pasobra 500 aña, 500 aña ta e fecha kaminda spañolnan a masacra tur e e cosa. Sí, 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 sí. E suceso ei no tin nada te maken ku ami, no tin nada te maken ku Rincon, no tin nada te maken ku e desidentenan. Kimente no tin niun corelacion, ningun hende einanan den Rincon ku por bisa si, pero 500 aña mi wela ta den. No, pasobra ta indiannan ta tin. Sí, ok. Tres, ami a bisa hoy ku lokual ta mas relevante ta nos konsiderá temporada ku nos desendientenan ta tin. Kimente si nos a yega, si hulandesnan a yega na 1639. si mi no ta era, ta einan ta e fecha ku nos mester kuminsá konsiderá. Promé ku esei no ta tin eksistensia di niun desendia nos, nos tabata na Afrika, na Muri Papia. E fecha kaminda un hulandes òf un kolonisadó ta Kapturá bo, batí bo, maltratá bo, transportá bo, kitá bo for di bo kustumbernan, kitá bo for di bo kas, bo pas, kaminda bo ta biba, bin ku bo na un enteramente un parti otro di un mundu, bo ta kana yega den un sekura, datu, burikunan ya tin shen sinkuenta kaba, aña kaba, no ta un fecha pa selebrá, ta un suseso pa nos konmemorá. Ke meni na momento ku nos ta bai para ketu na lokual ta nos historia, kiko a sosodé ku nos? No ta un kos pa nos selebrá, ta un kos pa nos konmemorá kon nos a keda resiliente. Anto awe ku nos kultura ketu bai ta fluyente den e historia di e tempu djawor aki. El a sobreviví dos di resilensia, si. E tempu djawor aki. Esei nos tin ku para ketu na dje. Nos no ta bai selebrá ku makamba nan tin nos akinan asina aki. Anto ku nos ta keda struggle struggle pa nos biba bo di ainda ainda nos ta kolonisá nochi ainda nos ta kolonisá ke manera nos mester rekapasitá no rekapasitá no nos mester ta konsiente kiko nos ta bezig kuné ami mi deseo ta na momento ku 30 di aprel nos kuminsá toka barí wiri kuarta ta zona ku nos ta baila nos tin nèt un tiki beter aden ku nos ta rekordá tur e E hendenan promé ku nos, ku e ta den e spiritu ku nos a nos a sigui te n'e momento di awe, i no na ningun momento so nos ta bisa ta selebrá kon nan fuera di ken nos ta, kiko a forma nos na un fecha ku nos no tin nada di ber kuné. Bravo. Mi ta. Ba kapta Sí, ma, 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 sí, mi, mi, mi tambe, mi tambe ta parcial di acuerdo cu bo. Oyente, bo ta lia. Bon tardi nochi bo y te invitadonan tambe. Mi Eury, loke e señora Emerayla a bisa no, Eury mi por coge e meun liña por ehempel di hoy bia nos a celebra cos cu a daña nos, awo e slavenhutjes nan mustra e turistanan e tambe ta cay bou di un cos cu eigenlijk bo no mester mustra of ki No, no, ami no ta bisa locual locual mi ta bisa ta no sconde, asina mi ta bisando, mi ta bisa expone kico ta nos experiencia. Nos tabata drumi den e cas di catibunai, nos ta conta kico nos ta haci, pero nos bo bay conta cu nos ta drumi den por ehempel den iglo. Sí, sí. E no no ta un cos di nos historia. Asina mi ke mende, nos ta conta kico nos a haci, nos ta baila, nos ta nos ta expresa tocante dje, pero nos bo bay haci algo cu nos no tin te maken cune. Anto si yegada di spañolnan mata tur Arawak, nos no tin nada di haber kuné. Nos no tin haber kuné. Mi ta sigui skucha. Mi ta komprendé. Si, pasobra ta e spañol ta selebrá ku el a yega kinan. Korekto, e spañolnan. El a kohe e isla. Si, si. Esei ta selebrashon di e spañol, no di nos. Selebrá ku el a hasi. Si, pero awor, ta p'esei ami ta ami ta sinta ke ke dos banda bo ta bisa, mi por selebrá Existencia di e pida e pida rincon ey Claro, wak. completo. Bo Si, ta comprende? wak, bo no ta, bo no ta celebra existencia di, bo no ta bisa mene e bario a a lanta um, Si, un di si, januari. Si, si, si. Ok, si. pero al, al final di dia bo no ta bay celebra existencia di bario, bo Ja, ta, bo ta ja. celebra un Pakete kompleto, e kultura, enidat, famia, e historia, e herensia, ta kue bo ta selebrá. Bo no ta selebrá, pasobra si nos mester selebrá bario, si ta bario, anto nos ta enfoká an, el haña asfalt, el haña un misa, el haña un skol, el haña un biursentro, ta kue nos ta selebrando? Esei ta un bario. Oye, bo ta nia? Nachi, Dal bai. mi ta kere nos ta sa kiko na si den konteksto. Ok, dal bai. E 500 aña no tin nada di haber ku rasa, Cultura ke cos na e 500 aña ta cu e pueblo a wordo reconoce como un bario. E tin e cosnan cu por wordo reconoce como un bario, e tin un scol, e tin iglesia, e tin esaki, e tin esaya, cu ne ta wordo reconoce como un bario. Ken ta esun ca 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 ocacione esai no ta e e e e issue. E issue ta tin cu e locual cu e pueblo ta tin, scol, Santana, un misa, iglesia, ke kon ei, ku la wòrdu rekonosé komo un bario 500 aña pasá. Un ta importá ku ta hulandes, spañó, afrikano, en. Esei ta esensia tras di e 500 aña di Rincon. En ta bai pa ken ta tei promé, ken a bin despues, ken a bin despues tantu aña. E aña ei ta 500 aña ku el a haña tur e kosnan ei ku nan a rekonosé mundialmente òf Nashonnan Uní òf ken ta tin e tempu ei ku nan ta konsider'é komo un bario. Ya? Esei ta esensia tras di kos. E ta bai pa spañó, hulandes ku ne kosnan. El 500 aña pasá. Sí, sí, esei ta un kriterio pa bo ta un bario, pero 500 aña pasá Rincon no tabatin eseinan. Nos ta papia di un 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 pais ku a konkistá e otro. Ke mende ora e spañónan a yega tabatin, bo ta ku imaginá bo ku ta tin un un pueblito chikitu, tabatin un un par di indjan ku nan a mata nan, nan a eksportá nan pa otro pais. Na ku e den geval aki ta española. Unda e misa, e skol ta? Ma, ma, ma No, kon no, nan no, ta no. yam'é promé ora? Kon nan Sí. ta yama e, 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 e rincon? Mi E ta, ta, mi ta imaginá mi ku hincha nan ta tin nan nòmber ku nan ta yama kaminda nan ta biba. Mi no sa kon esei ta, pero no ta tin skol, no ta tin un kos, pasobra Anto despues. e ora e nòmber rincon, ki ora, ki, ki aña el a bini? E, e ta, e ta. No, ta spañó nan yam'é asina. Nan yam'é asina, diesinku bintisingu. Diesinku bintisingu. Entonces e pregunta ta, kiko nos ta bay para keda na dje? E ke laña nòmber? Ku nos te. Frenchi ta bisa pasobra nan a funda e bario. Segun mi ta e nomber nan a duna. Si, no, no, e bario si no. Pasobra despues ku. misa ku tur e No, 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 no. Esei nan sigur no ta ten. Do kriterionan di bario ta tin infrastruktura, tin koriente, awa, skol, misa, ku ta mario be sentral den e sistema europeo. No, 5 aña pasá no ta tin akorná No, anochi. 5 no aña tin. pasá tabatin matamento di otro, wak kende ke ta mas Pasobra largu. nan tin yu. Mas leu Despues ainda. yu a bini. Den e datosnan, den e datosnan ku 5 tin. aña pasá su bisa e área a wòrdu nombrá Rincon. Pa español no, Sí, sí, pa pa español no, español. pero Sí. nombrá no. Of, of. Nombrá no. Nochi, uno por ta, ah, ah, estoy en Rincón. El rincón del, el, el, De la isla. de la isla. Rincón. Sí. Nombrá no, nos a sigui karga e nòmber bai. Nombrá no. 500 aña pasá no tabatin hende mas leu ainda, den datosnan di Boneiru tin ku na despues rònt djeshete piko tabata tin hopi pirateo. Piratanan tabata pasa e fonan, to tabatin hopi aanval di e piratanan franses. Dus tabata un temporada di ge gueri nan. Kiko na e temporada ei kiko a pasa? Nan a split asta ku e katibunan hulandes a kuminsá rebeliá, nan a manda un par Tera Kòrá, nan a manda un par den bario mas des mas pabou, despues di un par di aña despues nan asta duna nan tereno. Esei ta e momento ku e katibunan ku tabata biba na Rincon a plama bai mas parti sùit. I nan por ta haña por ehèmpel kòfi tambe a yega ki bandanan heri. Si Rous a yega tera kòrá. Si, a yega e banda. Ke meni, al final. Si Rous, Ibi. Den e tempu e meneer Cabel promé ke papia over di burikunan, tabatin asta den historia ku Klein Bonaire nan tabata us'el komo un santuario di e bestianan. E bestianan ta pasa einan promé, promé ku nan bin Tera. tera. Tur eseinan tin. No tabatin. Nan ta kolonisá mi anto bin formá mi ku skol? Hamas. No. No. Ke meni e No pa ta nos tin. pensa ku tabatin bario sivilisá ku skol ku no Misa, tabata tin. no tabata tin. A Esei mi yama tambe ta e kere. a yama e espasio teritorial Rincon. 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 Esei Pero e no ta nifiká nada otro. Ok. Ma ma ei einan ami ta sinta ku nos a selebrá 500 aña di E área. Rincon. Di e Anta área. Eri. Anto e ora ei. Pero Rincon ta mucho mas ku solamente un teritorio. Lokual ta duna, manera bo ta tende bo papia over di Rincon, lokual ta duna bo e excitement ta nos ta bin huntu, nos ta toka, nos ta baila, nos ta huntu, nos ta forma, nos ta nos ta organisá. Esei ta duna nos orguyo. E teritorio no ta cuanto meter cuadrat abo tin, cuanto meter cuadrat no ta sita locual. Anto ta sita enfoke di español cuando bo ta bin pa conquista. Mesun cos ke hulandes bo ta bin pa conquista. Anto cu nos ta bay conmemora esey? No. Ami ke conmemora ken nos ta. Con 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 nos a cruza laman, con nos a forma e bario, con nos ta draai comercio, con nos ta biba, con nos ta resiliente. Eseynan ami ke para ketu na dje. Ma Amy papá e dia ei bo ta bai gol, abo ta bai gosa, abo ta bai come, bo ta bai bale, ok. Claro, claro. Mi desiña di Rincon, como ni e prome catibu cu a ba den Rincon, un djesnan prome ta na fam Coffee. Cuatro generacion a keda den Rincon. Di sinku, di seis, ami ta di shete. Ma mi tin un migu obo papa ki nan bo. No, mi tin ku mi. Awor ke ta skucha mi sa mira kon mi yu ta bisa tur loke no mi bo. Wilfrido bo miri na Rincon. No, pero bera su tata a skibi un buki di e famia Coffee des hende ku ta interesa. Anto mi ta kere ku anto tur e koffienan tambe. ku ta biba den Rincon ku K, ku I, E ku I, ku E, ta bin Di mesun di mesun kos pasobra tabata ta mesun mesun kos ku Cecilia, Sicilia, Mercera ku S ku C òf Marcera tur ta di mesun kos. Trinidad, Trinidad, Sí. Finis tambe tin e. Anto nos por mira por ehèmpel. Fenis, tur ta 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 Nos por ehèmpel tur ta den e e. mesun stam Djamars, tin. djamars mi tin Elba Mercera, mi ke bo join si bo por. Ok. I mi a pidi Elba bin ku Diana of e grupo di zenanan tambe pa nos wak kon nan ta bay selebre e kontenido djaweps. Sa djaweps toch? Sí, E djaweps. kontenido djaweps, ah dia di Rincon. Dia di Rincon, ki Sí, kontenido? sí. Mi ta kere ta, nochi mi agrega esaki, mi ta kere mi a mira un invitashon tambe sali di parti di Ofisina di Turismo, Sí. kaminda nan ke bai den dialogo ku, Djasabra awo. sí, ku e komunidat tokante kiko ta e nifikashon eigenlijk di 500. Dus tòg e diskushon aki bo ta mira ku Nan nan ta ta yuda. presente, enton si e ta relevante bèrdat e e e direkshon ku ta bayendo kuné. Perfecto, mi ta aprecia un mundo. Ami ta tremendo. Dushi, danki bo a keda, bo bo keda por lado, verdad? Sa, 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 sa. En verdad, un millon di danki, feliz weekend ku bosan ta, feliz dia di Rey, ku bo, tambe ta dia di Colombia. Eso si, eso si. Bo tin yawe den un pertaki. Si, si, bo yawe den. Nos ta bay aboli dia di Rey. No, dia di anterior laga nos para anterior di nos, esey ta di nos. Esey ta di nos, si. Laga di Rey celebra su coroba. Shonan, te djamars ku Dios su poder. Danki. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.